Iya teman-teman, mesin air kita ada bocor, jadi air menetes terus-menerus seperti ini. Ya, dan setelah dicek oleh teknisinya, sumber air bocornya berasal dari motor booster ini dan harus diganti. Ya, motor booster sendiri ini fungsinya adalah untuk memperbesar tekanan air sehingga melewati filter ada mat filter, airnya tetap bisa berjalan kencang. Ini adalah spesifikasinya, yaitu dengan power 24 volt DC. Tapi motor booster ini bisa bocor dikarenakan atau diprediksi terlebih dahulu karena pelampung ini yang bermasalah, sehingga harusnya tidak ada air. Pelampung ini bekerja menutup power ke motornya tidak berhenti, namun tetap bekerja seperti itu. Dan setelah dilakukan penggantian dua spare part ini, mesin air kembali normal dan bisa berjalan seperti biasa. Suara motor booster juga halus. Dicoba sumber air dimatikan juga motor mati. Oke, seperti itu.